Awor ku skol Paso pa Futuro tin un eerste klas, un tweede klas. Ke men denter di algun aña bo ta premirá i dor ku ta un skol ku máksimo por tin 12 mucha per klas. Ke men denter di algun aña ya bo ta premirá ku e ta bai ta un skol di seis klas, maksimal 12 mucha, ta 72 mucha maksimal. I esei goberná ke men premirá, nos tin ku kaba, nos no por goberná ad hoc. Bo ta premirá ku e ta bai bira un skol chikitu i e mester bira un skol ku ta duna edukashon spesial i nos lo duna tur apoyo pa nan duna edukashon spesial na nos muchanan spesial. Un skol chikitu ta korespondé un edifisio mas chikitu. Un skol grandi ta korespondé un edifisio mas grandi. Esei ta e esensia di e diskushon ku tin i ademas ku rònt mundu un skol spesial no konosé keda sinta. Skol spesial bo ta bai, bo ta sigui bo trayektoria, bo programa i for di 2007 Directie Onderwijs a publiká ku un skol manera Paso pa Futuro bo tin outomatische doorstroom. Asina bo yega zesde klas, bo ta pasa bai outomátikamente pa skol sekundario SPO, ku ta skol sekundario pa muchanan spesial. Bo no por manera awor ku nos a keda enfrentá kuné, apesar di e palabrashon ku nos a hasi, bo no por laga muchanan keda sinta den zesde klas pa oumentá bo volume, bo volúmen. Esei no ta korekto pa e muchanan. E muchanan a yega nan a kumpli ku nan programa na skol primario, nan tin ku sigui bai skol sekundario. I ta p'esei awor ku kaba nos ta premirá e desaroyonan aki, anto nos ta bisa e ora ei e edifisio aktual ta un edifisio demasiado grandi mirando e desaroyo aki. I nos semper ta habrí pa diálogo i awe mes mi a bisa ku muchu gustu mi ta di un manera digital pasobra nos ta evitá aglomerashon. Nos no por permití aglomerashon niun kaminda dilanti bestuurskantoor tampoko. Nos por reuní digitalmente, nos por risibí kartanan digital, petishonnan digital i nos ta dispuesto pa dialogá al respekto.